Autonomii w tym roku uczestnikom towarzyszyła flaga o długości 100 metrów i szerokości 3. Zdania na temat frekwencji są podzielone. Organizatorzy naliczyli 5000 uczestników. Zabezpieczająca przemarsz policja mówi o 2000. W marszu uczestniczyły koła Ruchu Autonomii Śląska z całego regionu, w tym z Rudy Śląskiej. Autonomia jest wspaniała, bo Śląsk syty, Polska cała. Po raz 6. od samego początku Ruda Śląska czynnie uczestniczy w Marszu Autonomii. Autonomia nie jest dla Ślązaków, dlatego ja tutaj w tej chwili mówię, a nie Godom, ponieważ chcę przekonać nie Ślązaków do autonomii, tylko przekonać wszystkich mieszkańców Śląska Górnego, że autonomia to jest dobre rozwiązanie i autonomia to jest dobre rozwiązanie dla państwa polskiego. Tym bardziej, jeżeli regiony takie będą w całej Polsce pod względem gospodarczym. Ja nie mówię o autonomii politycznej, tylko o autonomii gospodarczej, żeby tego po prostu tych dwóch rzeczy nie mylić. Marszowi Autonomii towarzyszyły kontrmanifestacje. W niewielkich grupach na placu Miarki przeciwko hasłom autonomistów protestowali sympatycy Ligi Obrony Suwerenności oraz Narodowego Odrodzenia Polski.